Bienvenidos musiquitos, esta semana te traeremos un juego súper divertido donde identificarás y descubrirás los sonidos de la naturaleza y el medio urbano. Ven, acompáñanos. Sonidos de la naturaleza, presta mucha atención y dime qué estás escuchando. Muy bien, musiquitos, ahora vamos a escuchar los sonidos del medio urbano y vas a prestar mucha atención y me vas a decir qué es lo que estás escuchando. ¿Qué tal te pareció el juego de hoy, musiquitos? ¿Las adivinaste todas? Bueno, ahora sigue invitando a todos tus amigos a ver este video y adivinar todos los sonidos de la naturaleza y el medio urbano. ¡Chao!